Luung sana si kipasan itu. Pelih ben maca Google Map di gang dini ngenah. Belok kiri, sret. Belok kanan, mampet. Mula ante-ante. Aduh, kéné mangaturang ayah di Prembon Calonarang. Calonarang né, Calonarang. Apa kéné isiné? Barong. Barong seken né nyén pun, nyén bener. Mara tiang nelpon jero bendésa ring Seminyak niki, punapi jero bendésa musibah sing kena ban jani. Makala titiang mabesen ring semeton sareng sami, sané seneng makta pasepan, sané seneng mabanten nganggén dupa miik-miik, waspada mangkin. Hasil penelitian titiang, kenapa Meru Pelinggih bisa puun, bukan karena ada konslet, tapi karena ibu-ibu sering mabanten nganggén dupa aroma buah-buahan. Miik, ya. Kedisé teka tuun nyotot, tot, aba menék celepanga ngaé sebun nika ba ngranang puun. Makala dija ada unduk api beduur ngenah. Nak matunjelan sing ada, tiba-tiba Meru puun, waspada. Mun jaman pidan nak aluh-aluh nak ngaé api takep anggon. Kedis sing mungkin ngamah ba tuun. Jani dupa bawa aromané péh cecahan sajan manis to ba kedis sing alit cet. Ngaé sebun lantas di muncuk, di bucun kénéné duké to ba ngaé puun. Ribi wénten musibah ring media sosial sampun viral nika Ida Betara Tapakan lunga. Kenapa bisa begitu? Karena ada api memang yang menyambar. Dék, mungkin kena mumpun, begitu musibah dan iraga hanya bisa ngerastiti jani. Ngerastiti kéngkén. Pang iraga tetep selamet, pang iraga tetep eksis. Ida Betara tetep ajeg ngajekin jagat iragané, gumanti makejang nyidang pakedék pakenyum. Makanya setiap upacara jangin bondrés, apa aja. Jangin tuh. Pang ngelah aku masukan bu kalah bu né. Nah, cang curhat né. Nanti kenyem-kenyem ya magama cang sebet no. Dan misi ben di belakang orang no. Mai ngalih suara mana salingan mai jumah ké besing mah. Oh, nasib iseng-isengan kena jeg sekenan ada. Wih, tiang nepukin di Panglan, dija ngigel di Panglan, Panglan, péh dini betepukin, Bu. Pade kapung ka telepon saya. Pade bagi seragam PKK bin kakek. Rumah tiang pengeduman seragam PKK ugane 480 orang man pemilih 414 man suara. Kalau tagih nah satu seragam itu. Nah, kalau ada PKK ngerejang buung gitu, baju sing lah. Pokoknya kewa nyatuang bumi Bali, tapi mangkin fenomena alam di Bali. Iraga harus introspeksi diri, jangan makejang. Mayadnya rajin, pura baru, ngenteg linggih sesahi, sulinggih ngeleneng bisa 16 di pura. Angka bunuh diri di Bali tertinggi di Indonesia. Apa yang terjadi? Mayadnya sesahi. Ngapa aturan ke pura rajin, ngerainin rajin, betara napak pertiwi sesahi, tetapi meyegan biasa masalah batas desa. Di Songan juga nibi tuh, masalah di tajen tuh, nak siap mapalu tuh, ane bebotoh ya mapalu. Metutup tajen seluruh Bali, kayak iraga mau siap rumah metampah tiap hari jadi. Dija mana apa tuh? Tajen sing ada buku batu rumahnya, nyen ajak metajen. Makanya iraga niki nak berepek sami. Niki angin catatan iraga sareng sami di Bali, makanya iraga di Bali niki nak kewah ngomongang gumi Bali, ngomongang gumi tengen, ngomongang gumi tengen, ngomongang gumi sakral, ngomongang gumi sakral berdasar badan madan tetelu, adat, tradisi, dan agama. Maka di Bali niki telu dasarnya, adat, tradisi, agama. Adat nyama merayu, tradisi ane sampun ketami gumanti sida ngwerdiang selanjutnya. Agama adalah pegangan hidup, agama nake Bali. Bagaimana kita berpegang hidup pada proses yang sudah kita warisi secara turun temurun. Tuh agama iraga di Bali. Maka nak di Bali niki agama tetelu kan, segitiga, segi empat, bunter, simbol agama tetelu, segitiga, segi empat, bunter. Pilihan hidup tetelu, segitiga, segi empat, bunter, apa ja jemak, uli dija ja tetelu, mara negak itu tetelu, kopi, aqua, jaja. Injep ni bin negak bin tetelu teka bir bintang, es tok, gelas, tetelu. Tetelu. Penyapa pragina, ken apa ni? Prajurune kita masih. Swastiastu, oh, rauh, melinggih. Teka jajane kita masih tetelu. Inggih, durusang unggahang, kirang langkung kanggiang, ampurang. Maka hidupnya tetelu, mabanten di pura yadnya gede aja yadnya tetelu. Segitiga, segi empat, bunter segitiga, beten, segehan. Ah, mungkin je gedean badannya je beten pasti nganggo segitiga. Ngenteg linggih perudusan betennya segitiga, sanggah cucuk segitiga, pondasi. Yen sing macaru malu sing nyidang menek. Yen sing ada pondasi tidak bisa membangun ke atas. Pondasi di bawah harus kuat sebelum kita menaikkan spirit kita menuju alam nirwana. Di banten tuh, di gamelan patuh segitiga, segi empat, bunter segitiga, kecek. Makanya misi penyu, pedawang nala, pondasi sing ada kecek misi pecel lele. Penyu isine. Asal beluung, pipisnya luung, yang kecek, cek, cek, cek. Ah, lancar pipisnya, asal bos tepuk, bon pipisnya kacek, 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 kacek. Gitu. Asal sing bakat, bon pengeluaran pemasukan, kacek, kacek, kucekang, kucekang, kucekang. Yen di manusia segitiga beten masih tetep. Cawet itu segitiga bentuknya. Iki pondasi yadnya yang utama, mulang pekelem aja mendem pedagingan. Asalne di beten bur buah suah, asalne bangun cek megeburan bumi. Makanya dia sampai ini disalahgunakan. Segi empat, patkat, ceper, ngoyong di tengah-tengah, sing dadi di duwur lek-lekan, tengah-tengah ngoyong. Gamelan gangsa di tengah-tengah, manusia baju merpat badan simbol daripada tapak dara catus pata angga buana. Bunter. Daksina soroh bunter-bunter isin. Nyuh tingkih taluh pis bolong. Dan nyangin pis kertas. Pis daksina diolas aja nyangin pis kertas. Pis bolong nyangin telung kedeng, angon neteh 1 jutaan itu. Nyangin masih betul. Sing misinya napa gut-gut nyenah. Mbok kalah liu telah. Yen di gamelan gong, makala gong paling tegeh satu putaran tabuh ritme tabuh frekuensi tabuh nada tabuh jegong pemeragat yen di manusia nas makala raga berpikir dengan jernih makanya kepala taruh di atas do abon nasi tuwur beduwur jang sirahe bagian dari proses iraga kecerdasan dan keningan pikiran maka nak kewah zaman jadi zaman jani zaman media sosial bedik-bedik di medsos kena. Gitu jani. Kurenan tiangé ngerjang di medsos. Ngerjang paling ngayah kapah. Ngunggah pang nem. Ngayah cepok di pura désa, ngunggah vidéo pang nem, pang nem ngenah ngayah padahal cepok. Ih, liang HP iPhone Pro Max to kan sisan pilkada nu. Nah, beliang masih di 17,5 to. Belum meli canang sing karuan to. Ih, beliang HP di 17,5. Ih, ke pura mapayas nah né. Bo selama kampanye jadi yang terus perawatan salon muan. Muan gén putih, baongné selem gitu. Masanggul barak, cererangda, tridatu. Eh, kéné bo main. Halo guys, kita ngayah guys, kita limané dini. Dumpané dini, péh ngisi HP besamilangan misi live. Sing dadi koné ngenah asep-asep dia bisa me-blacklist ya kan. Kok langsung, "Hai guys, kita ngayah guys." Sing bena tesanggul timpalné di jetuk. Mekudus nas timpalé. Sesuunan koné nas timpal bisa puun. Makanya macam-macam ke pura aja mabakti, mabakti kaya mabakti misi-misi. Live TikTok to, jangan pinih ngabo-ngabo tas, tas merek M. M merek tas, nganggo kalung coda, coda sampi to. Imitasi. Oh, tas, imitasi to biasa. Anggon kepuan ke belum warnanya. Patuh cak warnan bohongnya langsung. Jangan apa yang di pojok, jak mabanten, mabakti di pura, kadang nyak mabakti biasa, ten. Sing ngabo, ngabo dupa, sing ngabo wangen, sing ngabo bunga, sing. Ajak mabakti nyen dididik. Gak bedi pura ngiring, seni mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti, ngiring jangkepin piranti pangubaktian duéné. Bobo pura tiang jak ididik, maksud. Ididik bunga kok. Ididik dupa. Cek semunggah tangan puyung, pangastawa ring Sang Hyang Surya Aditya, nglungsur upa sakti, durus buka. Set. Menék limané, ngidem, nyeledet ke samping. Ada ya penonton di live. Asal sepi nu ngumik, belum ada nonton. Begitu ada nonton langsung ngidem kemik-kemik bungutné. Cerebe mujair ngamah. Kain céléng. Gitu zamané jani, kenapa semua serba di medsos? Tabrakan, ada tabrakan, jak rekamé malu sing tulungin. Umah, gua nonyo jak ngerekam. Ané nyiam sing ado. Makanya kéweh ban guminé jani. Lan iraga mulat sarira sareng-sareng, sapunapi antuk, terutama satu pesan titiang terkait dengan dupa. Kita gunakan dupa sesuai dengan bentuk dan fungsinya, pang sing iraga miik aroma alam semesta, tetapi angit puran iragané. Gara-gara apa? Iraga menggunakan dupa tidak dengan porsi dan fungsi dengan benar. Itu satuang jani iraga ngigel ngajak nyamun nih, kapuk di jepolone nih, pok. Pok. Ring penabuh, terus galah dari tiang. Putih-putih, baju cara kokokan, tepuk. Cang gitu, baju bidan kalah masih. Nah, nah, magamel, nah, marjani mau hitungan. Oh, barong bangkung, su. Igal, igal, igal. Lu jemak, Bik. Nang, nang, suara nang. Duduk, lep, duduk, lep. Jalan biasa. Yén kéné gamelan sing kéto pada pak nyet, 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 nyet kéto jalan. Tawang iba ngigel di Panglan, YouTuber liu saluk nak BH. Nyonyo lambih cere orang. Bengong semetoné. Adi bengong. Ampunan bengong tiang jelema sing jeg céléng. Bingung penontoné dini. Nyeh jangon miingap. Adi kéto. Tumben jani ngigel di Panglan, kumi Badung, miké misi plester not. Né sebenarné cang majanji ngaba sound system gagal. Yén payu cang lolos, kayang sound system, kayang wantilan abang cang. Cara satuan ci barong ket kena bakar. Kena api. Aw, cang jejeh anggon mik né bin mani cang masuk berita. Dadi kéto. Céléng di Panglan kena setrum. Sing yén bukéné sing masetrum, tenang kén cang bo ngajuang jak Pak Dé Kapung, anggota DPRD Kabupaten Badung dari Kapal Gedé Madé Suwardana Kapung. Ané cén madan kéto. Ude Desi menjual alat bangunan. Tapi saja suksma, tepuk tangan untuk semeton di Panglan. Di Panglan. Wih, penyanggra ini luar biasa. Jalan ané di bucu tuh khusus kayak nang ci kan karena pang nyidang liwat. Biasanya liwat gang dini biasanya. Aja luar biasa tuh. Tapi gumi mula tenget ini ngap. Tenget ini. Apa bin di ajeng Kayangan Prajapati rego ngayah. Inggih. Tongos mapayas. Inggih. Misi aksara. Apa? Ong. Ong. Ongkep. Sing ongkep. Dini kan misi kipas tuh. Makanya kena cak adi bisa mabina-binaan panitia itu sing misi kipas. Sing. Ngalih cang kipas panitia Pak dan undang kipas. Tenang kok ada kipas. Kok kipas? Teko kipas. Ternyata di luar negeri beli. Dija? Abu Dhabi. Sing Abu Dhabi, uyak abu kipas. Tuh aget abang kipas daripada jumah ci di Keramitan, Pak ada kipas tuh. Wek kita yang sakuané anggon ilih gitu. Kada ci saté itu. Ini lén gumi Panglan, gumi sugih. Bener. Nih, balé banjar koné cang igel. Dija? Nih, delon itu. Oh? Sun ngigel, tabrakan cang delon, payu. Payu honoré ngoncang mayah dadi rugi. Bang, cang di pis, jadi kapung ngoncang mayah dah. Eh, cang berpikir aja, Ci. Nggih. Adi busan ci nyatua kalah dari apa, Ci? Nah, tuh pura-pura, Ci, dia sukses cang itu. Dadi apa kena Ci nih? Dadi calon kena itu, calon wakil gitu, Bu. Diolas juga, alihnya pembeli tanah delon, Bu. Buat lah aja, Ci. Lah, jolo bulan itu. Man, yén man pembeli ngidang ada. Ngidang di 100 juta atau perara tuh. Perara 100 juta, tapi mek kurenan ci ba setuju. Setuju, bonyo setuju, kurenan setuju, bapan cang ba setuju, mémén cang ba setuju. Men ada perkara? Ada né ngelah sing setuju. Ané ngelah nyén. Nyén kadén itu naruh tanah ngoyong deloné. Ané danginé malah ané ngelahan setuju, kurenan cang sing setuju. Ih, ngucang sing setuju, kurenan ci adep boya gitu tuh. Semua. Ané ngelahang bo sing protes. Aget becibung dadi wakil bupati. Saja ci dadi wakil bupati, tabran telah adep ci gumi ngap. Adi adep? Men tanah semua adep ci. Mani dadi wakil bupati, ci telah beradep ci Tabanan. Sing, bo sing mungkin cang adep. Adi sing? Gagal. Tapi diapin sengap gagal ibu-ibu bapak-bapak, tapi tiang bangga kampanye sengap terviral di Indonesia. Tepuk tangan, dados. Aning nang viral tau aji. Apa? Aning ini deh gending. Jani bo ada nak nyawab gendingan ci tuh. Aning cén. Semut, semut, kija lakun mulih. Jani buuk sengap dadi wakil bupati. Mesaut alit-alit gendingan. Iya. Beli komang sayang, sudan beli berjuang. Mesaut kurenan cangé. Nggih. Beli sing ngidang sirup. Beli sing ngidang sirup, yén sing ada adi. Nyalianti mabelalang. Adi kemul lakon gini. Ah, tapi sing ngéngkén. Cang ngupah gung dut rai kang né nepuk gayané né kéné-kéné itu. Oh. Ado gaya jumah. Nyén nandani? Gung Tut Rai. Kadén cang Gung Hercules ngening tuh. Gung Tut Rai, cang ada gaé tanggal 28 jumah. Oh, 28 ada gaé. Oh. Oh, ada acara agama nggak? Kucité kepus pungset. Pang idang begitu. Yén kanti Gung Tut Rai undang ci di tatkala céléng ci ketus pungset ngap. Asa manaan bisa 11 mati. Kayakné calonarang di pura iya kalau undang cang. Megending. Pang idang rang dobro. Beli sing idang sih. Eh, sing dadi kéto, Ci. Tapi luar biasa demen cang aturan ayah mai. Jelas demen mabayah tuh. Tuh petang ci terus gitu pergi nepeh. Demen ati ngayah mai bayah coba orang ngayah polos magenep alasan ci. Sing ja kéto demen aning ranang demen kéngkén. Masyarakat Panglan sangat ramah-ramah tinggal Wih, sisia jegég, seken-seken jegég. Ibu-ibu dini keluarga besar, Ngap. Liu. Apa jak liu? Aduh, sing tepuk cang berag. Nah, ibu-ibu asal ba ngelah panak, ba ngedénang, pinggul ngedénang, basang ngedénang, ba mulai dadi pengusaha pertama. Apa? Ngubuh minyak liu. Makanya kurenan cang ngedéng-ngedénang, usul pilkada ngedéng-ngedénang, ba orin cang diét, naké ba meli, Pak, laib-laib to herbal-herbal to, Pak. Itu nih gitu amah. Apa amah? Sunlight amah. Yé, mati kurenan ciné. Bukan misi tulisan Sunlight itu membersihkan lemak-lemak membandel. Terus, aduh, semang-semang. Bungut ci kéto dini ngomong, cuma dija ci bani jak kurenan ci, Ngap. Ci setelah ci ngantén jak kurenan ci, ci muka usaha. Usaha-usaha cang. Sul pilkada cang ya usaha masih. Oh, usaha apa? Umah cang di losmen jani. Oh, hebat ci. Apa hebat? Losmen, onyo madep losmen. Kulkas adep, pintu adep, jendéla adep, betul aja ulah-ulah itu. Wah, sehingga kéto konsép maksud cang demen ngaturang ayah mai, ngidang iraga ninggalin semeton, tinggal ci semeton pedampiak to. Tapi ané ngranang perbedaan semeton tawang ci apa? Apa? Iya, nak melinggih mabalih bondrés, balih telunarang, pasti lén ajaké negak. Maksudnya? Contoh. Maksudnya? Ini ibu-ibu nih kisaran umurnya 45 sampai 50 tahun. Lén satuané. Terus kan, kenapa mabunuh negak? Kenapa? Satuané melénan. Yén modélné umur 45 to apa satuané? Uling ija mantuné. Dija panaké magaé. Yén ané umur 20, lén satuan. Yén bajang-bajang, lén satuan, lén apa satuané? Di mana sekarang kuliah? Yén alit-alit kéné lén satuané. Igen. Yén alit-alit kéné pun lén satuané. Apa? Ané pabalih apa melén-melén? Tungtung saur. Kurkudalir kumulilo. Cis, tangan tungtung saur né pun. Panak cang pun lagi meli kéto to. Tungtung saur. Ngoyong do belian tungtung saur. Jumah di désa nak lén pergaulan ini. Oh, iya, jumah di désa. Iya, nu sing nganggo bahasa Indonesia, jadi diajarkan untuk mabahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Jumah cang satu bahasa Indonesia ke mana ke nu sing nak cenik-cenik jadi ngotot itu, tapi kasar-kasar. Kéngkén. Ini ngotot. Eh, ci, ini masuk. Oh. Sing, di cenik itu. Di cenik. Asal bo kelih-kelih umur bo mulai kuliahan, lén babasan. Kéngkén. Eh, ci, ija kuliah. Yén bo umur 40 menék-menékan, lén basa. Apa? Eh, ci, kuda bo ngelah cucu. Oh, gitu. Oh, yén bo umur 50 ngemenékang, lén otoné. Kéngkén. Eh, ci, sakit apa gén bo kena? Yén 90 tahun nanti. Lén ngortoné. Kéngkén. Eh, ci, timpalé cén nu idup. Yén bo 100 ngemenékan, menolih bo saling deleng kéné. Makelo kéné ngomong, akhirné besu munyiné besik. Cinyet. Pikun, Bang. Tapi gaya ci kena stroke lo. Coba, coba kedék, coba kedék. Kena stroke gaya ci. Tapi cang berpikir, Nggih. Ibu-ibu ngajak timpal, ya, timpal. Alit-ngalit ngajak timpal. Ané besik pikir cang. Apa? Kayaknya ini pedidi nih. Ngempu dong, ngempu. Apa nak ya? Ada ulet bijal pesu. Dah jangor tuh. Ulet nih, ulet. Ci bo potongan, ci bo bunter, cang bo sedeng. Nih break. Yén né mané mati, sing perlu ngaba ke kremasi. Adi gitu. Di teflon kéné lebeng. Men yén cang mati, kunci khusus di kremasi kompor dulu nah. Abuné sing ngidang nyelebang ke bungkaé. Ija. Waluh. Men éngkénang linggihan di rong telu. Do di rong telu. Ija. Di garase linggihan. Magending Batasria. Apa? Nak mati itu magending. Oh, bikin gending nih. Mamiu. Mamué. Tapi cang ke siapa-siapa. Sajan ada jelema pesu jak mara pesu bagian. Magending lantas. Eh, sing bisa coba. Bisa. Coba. Mamiu. Sing bisa. Coba, coba, Ci Julang. Mamiut. Siap. Mamiut. Harus di mangku, Ci, malu. Oh, berarti panjul jak sengek mangku, Ci. Mesti Ci, Beb. Oh, sing siji. Men kéngkén cang oké tuh. Mangku Wayan Sastrawan. Men yén Ci? Mangku Nyoman Ardika. Bos lantang. Mangku Sengak. Béh, sing dadi bawaang mendé. Kungak. Yén panjul? Kunyul. Men yén cang mawinten? Kupuk. Naon? Tahu stroke apa Ci, stroke? Nawang mangku krepek di Jumpayah. Oh, biin betul satu lagi yang boleh. Kéngkén mangku krepek. Ugan purnama kedasa tahun lalu, satu minggu sebelum purnama ada nak teka mulih. Nyén? Madan Wayan Sastrawan. Apa alih mulih? Engkap cang kal dadi mangku, ruang cang leneng, ruang leneng. Om teng puter. Adi cara dagang es krim cing si muter. Wis puter adané to. Limoné puter teng. Om leneng om di dieu. Lancar klenengé mantrané seret. Asal lancar mantrané klenengé muyek uwek uwek uwek. Aminggu urukang bisa. Énggal. Énggal uwek né. Men lantas gitu. Semengan jam 7 nelpon ingetang yén teka ke pura jam 10 cang witet dengokin. Oh, di purnama nih. Wah, begitu mulih purnama bu jam 12 ke prakan. Krama sareng sami mlinggih duaning mangku Wayan Sastrawan pasang ngaturang puja. Nih penyemak kleneng. Amat mau tatuan mau krepek. Buang, mesabatang kleneng. Boleh ditu lantas. Boleh ditu madan mangku krepek. Jani ba bisa ngleneng. Cang sing matakon. Ba bisa ngleneng GWS to. Apa GWS? Keni kayak itu. CGT. CGT. CGT itu. Sabar, sabar. Yén sing ngedet cang mesiat ciné, Bu. Ci penyebabné. Sok pahlawan ci megaya ci cero cicing mejunan plastik. Oh, éngkén pejalan ciné. Ci bisa apa sing? Nah, yén ci kéngkén pejalan. Yén ci sing bisa mawintan malu. Menaik kéné. Sing cocok. Celudung sahur pejalan ci. Ki harus mawintan makané cang setia kawan aja. Ngomong adéng-adéng nganggo titik koma nah kéné setia kawan aja. Yén dadi mangku kaya muspa buang. Ngiring sareng sami mangkin ngaturang sembah pangubakti unggahang tangan puyung inggih ngawit puput gitu langsung. Berarti atur sekenang. Berarti ané ngrenang kalah ci, iya apa pasti. Begitu. Kan bedanya yo tim kampanye ci. Bani sing yo nak lén menyala cak suye. Jangan benar. Jangan salah. Aku mau keluar migrain cang kumat di sini. Sabar. Apa sabar? Né mau ngrenang ci kalah tuh. Tawang ci kenapa i kalah ban kira? Kenapa? Men tanggal 27 yo kampanye tanggal 27 nak nyoblos. Kita munyi ya adéng-adéng tanggal 28 mara sing ngomong. Makanya liu suara ci ilang. Itu sih. Adi gedé munyi ci. Bangsat. Eh, munyi cenik pesuang. Munyi cenik angon ngelek gaé gitu. Adi ngetawa monresku. Gitu sih. Bangsat, bangsat. Kan ci naé matur seken. Matur, matur. Semeton tuh. Urukang, Bu, urukang, Bu. Ada pemangku istri. Nika mangku istri sareng sami nggih. Baju putih nika nggih. Ada tiang suster sana. Wénten semeton mangku istri, mangku-mangku lanang sané dahak suciang. Wénten panglingsir seken ci matur naé. Pang sing lek mai dah. Cang uling Tabanan cipek dini uling Mengwi. Sekenan matur ada alit-alit pang sing pelih ci ngomong ya anak alit dodona seperti kertas putih. Mungkin jek tinta jangin ci, mungkin jelek tinta nih pasti kekelih akan diambil jelek nih. Seken matur ada penglingsir-penglingsir, ada penamung. Siap, siap. Ada yo. Yén terus ci ngomong gitu, bin pidan ci paling bisa ngomong. Jani ajain yo. Pang sing terus memunyi kéto ya. Betul. Kupang lima, nasi ring Ida Betara, ring Kayang Prajapati, pikalih ring panglingsir dan Ida Mangku sami. Pang iraga selamat. Ah, pasti ngelan sut lenarane bojog kecok-kecok no. Cenik-cenik tu dini ke larang persingkat binjap jam 12 pang bom pragat. Lah aden cine tu sing ja semeton di kapal kan mai. Oh, ada gogok tulak kumpul. Pang sing lek artinya. Siap. Nah, ngomong. Sing ngomong-ngomong apa aja kadrét nyén ya ngalih cang mulih lah né kang wang sesari bedik-bedik kéto ya samas kéné. Oh, liu samas. Mbok adané to. Nyén ngomong si mai? Kadrét nak olih kapal, kadéna ya sing pakidih né ternyata mai pakidih sing ngamuang di kapal. Kadrét? Kadrét to jelema, Nyul. Pidan jelema jani peselam saja. Nyén adané? Kadrét. Kadrét. Soloh kéto-kéto kan ada di Mengwi jadi kapal kadrét, panjul. Éngkén ya pada, man pada samas, liu to. Samas. Si madene ci samas. Oh, panjul. Ci samas, samas. Cang samas, bener. Liu, raga mangaturang ayah to, tukang kén hariané 120 jani. Awai, magaé raga mangigel man samas, beliu to. Ngayah man, muspa man. Man sesari samas liu. Samas. Oh, bukan sama sekali. Sing. Men? Sama sekali sing man. Begitu lan, ngomong santi-santi nggih, pamit titiang pamit. Yén mbok kalah sing mana apa? Kéto sing kiseng saya sajan jak gumi Badung menyalawi kéto. Si gara-gara tuh. Terus sing orang menyala, meliwi, nyalawi, barong punut. Nak, kéné bencana dong ngomong kéto, pidan di Sukawati pernah kejadian. Di semua wilayah akan pernah terjadi seperti. Cang yakin hanya jumah cang di Keramitan sing kal taén pun barong ajak rangda apin gedé apié. Adi bisa? Ring lah rangda barong. Nang cang yakin masih ci suatu saat pun. Adi gitu. Karena barong sing lah. Kenci nunjel aja. Yén né nunjel né mau gelo harus siap mengis gas baru. Né lemak né ruh. Jero katak betekan cina. Tapi cang bahaya ngap. Gedé kéné bo kencing manis diabetes. Masa? Kau midahang cang mau ubat ke balian man, ke dasaran man, ke puskesmas man, ke rumah sakit man, sing ada ngidang ubatin. Bodas kéto nugas tilem, nugas ni merenung cang di sétra ni. Akhir man jawaban semeton tiang sareng sami sané wénten riki, sané kencing manis diabetes dados ubat mataken ngajak tiang. Apa? Karena di jumah cang tuh empat keturunan di kakak cang tuh onyo kena kencing manis. Cang keturunan ni terakhir di kakak ni kelima. Oh, apa ubatné? Ternyata besik ubatné ngap. Apa? Pang cang sing bareng kencing manis. Engkén? Keluar uling kartu keluarga. Empat-empat semua kencing manis, pak cang pang sing kena kan keluar harus. So kéto, ah. Engkén? Keluarga ci pesuang uli jumah ci. Men, nah, sing ngidang keluarga cang pesu ngap. Adi sing? Bonyo mati. Ah, ini cang. Ulo, ulo. Busan cang ngalih ya bapan ci kok kerauhan. Ané cén bapan cangé? Tuh, ané pesu uli balé daja. Kéngkén? Pak, kapuk ijo. Kéné pesu. Ah, meh kerauh bapan kapuk wé. Sing bapan cang tuh. Nyén? Mitra mémén cang. Mémén tepuk ci. Mémén, eh. Bapan sing tawang ci. Sing. Adi sing manggutan. Nyanget-nyanget aja sakit nih. Bapan ya nih di balé dangin ada je foto misi bunga mitir makalung to bapan. Ih, cén orang ci bapa? Ané misi bunga mitir to. Diapin to suba mati sing bapan cang to. Apa? Awak ci mapedos sing bapa dengap. Apa? Ayah. Iya, iya, aku mah kuat ngamah gerang gitu. Men mémén ci dija kaé? Apa mémé? Nyén? Bunda. Ayah. Bunda. Ayo, ayo. Udah jemui. Bin munyi gedé, bin munyi cenik ini. Nyonyo yang jemak akan sengap. Apa jadi ke sini tuh? Nyonyo sakit. Adi sakit. Mikirin mén, rep. Nak wani mikirin mén lemah. Yén nak luh mén, apa biasa minum ngap? Minum kiranti. Yén nak muani tawang ci. Apa? Yén nak muani mén, minumané kerating deng. Kerating deng, minum. Minuman tepang seger bayu. Eh, sekan si matur naik. Matur, matur. Matur, bangap, siap dibanjir. Nggih, Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wénten iriki, Suba kikenak rahayu. Jangin koma matur. Misi koma. Pang bisa ngomong ané seken dadi kaki nawang maning pang mimpin sangkep di pura, pang bisa matur. To adané megengan to. Cara memantra to. Si koma. Nggih, Ratu Ida Dané koma, semeton titiang sareng sami koma, sané wénten iriki koma. Perlu sing satuang komané, gelekang kan komané sing perlu satuang. Lu kadi koma, semeton titiang sareng sami koma. Aku udah ci mesuang koma. Pesuang dalam hati gelekang. Sing komprensi ya. Apa komprensi? Tetap kéné to. Konsekuensi. Gelek engko maneh. Au, do sambatané to. Nggih, Ratu Ida Dané. Semeton titiang sareng sami. Pang, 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 kéto, pang. Kanti cara becing-becing, cang to. Cang kan sing nawang, ci cara becing-becing, napa-napa besiapin ci gamelan ngigel, nah ci jani ngigel. Cang ujang siapné gamelan. Besiapin gamelan, ci. Cang ada sing mesen. Iya, ci sing ngerti. Ci pragina ada penabuh, iraga ngaturang ayah migel-igelan harus misi gamelan. Pragina igel kelawan pragina tabuh, maka dalam konsep iraga di Bali, para puri, pura, purana, pura ida. Para juru, para gina, para gaé, para sangging, konyangan berfungsi. Jadi, ci dadi pragina igel, para nabuh. Di Badung ngaba tutur. Wé, di Badung né cuy menyalawi. Oh, iya, ci, gitu. Yén seken ci ririh kén sastra, cang matakon kén ci. Apa takonan ci? Apa krana di Bali setiap désa to ada barong? Karena ada barong perubahan Ida Sang Hyang Iswara memurti dadi sarwaning sarwa tumuwuh ketika proses ngedeg linggih di pura, to gaénanga dalam bentuk pala bungkah, pala gantung, pala sari, pala rahmat yang akan memberikan energi kehidupan dalam setiap ruang dan waktu. Oh. Pelé, pelé. Ini pelé. Yén cék, ada apa ci nyawab ci belog? Men cara ci kenapa di setiap désa gaénanga barong? Karena gaé yo. Yén ngaé petakon sing kéto, ngap, cang petakon jak ci. Apa dah? Pertanyaan to ané seken jawaban. Yén saget binyep ci mulih ka Tabanan. Oh. Di jalan ci nepukin kuluk mesaki magénten. Kalin ci mulih apa tongos ci? Kalin. Cemburu. Cemburu. Cemburu seneng. Né bin bocah matakon, yén ada kuluk mesaki magénten di jalan, kalin ci apa tongos ci? Tongosin. Pasti ci ngantosan giliran. Ih, aduh, ih, jijik. Igel. Icang ora ci ngantosan giliran kuluk mesaki lenga-lenga. Misi ngocok langsé to. Ah, misi kocok, kocok, kocok. Cang matakon jak ci, yén mijep mulih ci nganginang neked di petluan dangéna ada taén cicing majompot kéné. Ora ngedum nyak. Ujang tai dong. Lobo jan ci beridian ci nagih. Seken nih kan. Seken tabuh terusan. Seken sing ikan nyul. Adi melat kemo ci. Cang bo di sisi orin ngocok langsé kan sengap. Sing misi ngocok langsé gamelan ngigel. Yén sing kocok sing koné pesu. Do gugu sengap, yén sengap ngomong dasa do pesan ci ngugu. Adi kéto. Iya kan suba kalah sing ada orang ngugu. Nak besik kan gugu munyiné. Enggén. Ané foto ané kéné to. Ija de boji. Di pemprakan Kediri ya. Perempatan. Iya. Konén nak megamel jeneng ci. Jadi menabuh urusan. Oh, seken ci gaénan gamel, seken i kali baci, pang silek adia semeton itu. Banyol. Seken ci, ya. ngigel pang payu. Adi suud. Pas suud gamelaken mulih berarti. Jeneng ci. Ya, sing ya kéto. Teken ci nelek ati to. Napa suud ya magamelaken mulih, ha? Aduh, beneran titiang sering mikir kiring Merajapati. Badak sengap pang seken cara Panjul. Ngapa seken pada cara Panjul, pada di mangku pada. Ci mara sing setia, yén cang kena setia jak dua muinten, patuh muinten. Bapa mati, patuh mati. Bapa ci ba mati kan? Ba mati ges tahun 2021, mati tanem kiang ke jani sing mentik-mentik. Orang, aku metanem mentik kalian ci bonsai itu. Kenapa bapa ci tanem sing mentik-mentik? Kenapa? Karena ugan mati tanem ci, coba bapa ni kapuk ni hidup tanem mentik, Bu. Tanem bapa menye nawang mentik nyentang ide besik. Ngap. Nggih. 12. Lo ja bapa cang satuan itu. Nggih. Ya bagelem ci. Begitu. Bodoh. Ajak nak ke Kayu Mas. Kayu Mas iya. Mau periksa. Puskesmas. Sabar, Ngap, sabar, Ngap. Ya, mula gitu, kapuk. Nyén. Kapuk, blok saja nih. Nah, diapin cang blok, akuin cang nyaman anang cang pun 6 bulan. Gelem, Ngap. Sing bangun-bangun, sing idang bangun. Tuh bocah ada nak ngorén jumah tuh. Inggih. Yén ada kuning lah nak lingsir ke gela-gela, Oh. Dijejek sirep, dan di pai daja sirep, jemak gentengé, bo pasti antosan bin 2 jam, bo pasti kal nanang reraman ragone mati. Karena mentekep kone di dhuwur sih. Bener, karena tulian gelem ke gela-gela nanang cang bo kéto, Ngap. Begitu? Buka cang genteng besik di muka. Antosan cang 2 jam, sing mati-mati. Sing nyak. Bodas gitu, binyep nebin muka cang, nganti 11 muka cang genteng, stres cang. Inggih. Bodas gitu, gedeg basang cange, pemupuki cabut cang. Mara mati. Mati lantas ya. Oh, bulan cabut tuh. Sing. Nggih. Jemak cang pemupuk, alih cang beri dajo, kapuak ketong cang. Memen ci ketong bin sik pangonyo mati. Lemu soleh. Jani kene nae. Irago dijo ado. Ado di jagat. Kapal. Panglan, panglan. Satuane liak. Satuane pragat kerohanian. Pergaulane aneka dewan-dewan. Ibu. Ada sing ibu. Jumah cang ada pun nak kerohan gedung, ah. Ida Betara medal. Beh, uling jam 5 medal Ida Betara, uling jam 5 terus. Ibu, Bang Tirta sing nyak bangun, sing nyak sadar-sadar. Mengke carane? Sing ada memene. Teka perjuru, "Gek, gek, ada sing ibu, gek, bapak mara ada." Bapak! Gitu ya. Mani yen ada nak kerong kita bencang oleh nah. Inggih. Kajuk cang. Adi juk, Ci. Yang gitu-gitu demen cang. Oh, gitu. Asal ada nyak kerong ibu, bapak, gitu ayang, gitu cang. Sadar apa ya? Nah, mani kayang dadong cang kerauhan, Ci, kagelun itu. Ah, ya kayang dadong, Ci, kerauhan pesenan cang wadah suku ngaji sudah. Jadi kini, Inggih. Ada iraga di Kusiman ngiring dane Kriana Patih Gusti Made Lor. Wih. Kisah Ida saking jagat Wanayu. Bener. Kajang Nyakrawerti dadi Sangapatih di Kusiman, jadi iraga ketitah pang sida tangkil. Nah, iya. Inilah dari Panji Tongos. Tongos. Langsung negak nih. Jebin. Kone ngalih tongos patih, kone ditu dini ki pak engko negak. Melinder gigis. Jena gamel deh panyasra be tangtung-tangtung gitu. Pejalan. Bangkung tuh. Pejalan sih sing serem no. Jangan nak misi kene ben. Laksmana. Apa? Saksana. Saksana lumaris kita mari kanang karang kepatihan bipraya mijelakan di kanang sing. Apa ring kita? Apa sing ada? Lan. Laksmana. Saksa. Kang lah tuh. Yen suba teka tuh sing saksana. Apa? Kegiatan. Apa kegiatan? Kagiat. Oh. Enggak, enggak. Leng, enggak, leng. Do beci negak bangun kewahnya. Teh. Apa téh sudih? Kadén ci ngoto jak padén ci ya. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Gusti Madé Lot pinaka sang maraga sinatri luih mangda lédang tedun Palungguh Ratu. Metal. Engkén sering sorot panak itu. Riwus anglaraken ikanang dwi aksara. Angkara menadi. Tansah kalumuhaning sahasa cakra. Nah, diulunangan. Mangkara yatekang pamurtiane. Yén mangkara pamurtiane dija? Dija? Oh, cakurya tumur wonten ing hridaya. Oh, di ulu angen. Ya, ulu ati. Apa né madan di babahan? Né di ulu angen. Matemahan ongkara ngadeg. Matemahan dadi ongkara ngadeg. Matangian sida yata kasebut. Jos ning darma satu yata. Ditu mara nyidang kaucap ané madan nglarang darma satu. Ya windur sida. Sira gedé yata tanan lén. Nah, nah. Palungguh Ratu tan wénten tios Gusti Gedé Lot. Pinaka tos ning Wisnu Wangsa. Sing ja lén mula sangkaning totosan maraga Wisnu Wangsa. Matangian sida yaturi kramane. Pamukia patih sanga patih. Kaki poleng kusiman yata tanan lén. Tetujoné sing ja lén. Pang nyidang ngadeg dadi pepatih utama dini di Kusiman, magelar Kaki Poleng Kusiman. Ripayan Diraja. Tuaking sampun. Tedun Palungguh Ratu ring paseban, tedun. Ya, lila kelila kelawan silang celaka. Inggih, inggih, titiang saya kenyang, titiang saya kenyang. Didiang, didiang, didiang. Wah! Wow! Semangat, semangat. Oh, gitu. Iya. Maju. Iya. Iya. Titiang. Yo. Tiang. Panjul. Tiang. Hei. Tolih. Wow. Eh, ampun. Sap. Oi, sapung mijil silang kadelo kayu manuk. Adi cenengil. Apa artiné to? Disampuné dané Gusti Gedé Lot medal cara jani. Kang kadiang punapa menawa karasa di tekada? Kéngkén, kéngkén asa yus guminé. Oh, tiang. Kang kadiang punapa? Yén sampun dané Gusti Madé Lot napak pertiwi sampun lén jeg angob-angob titiang makejeran kadi rasa Ibu Pertiwi. Sila. Nyong gati di kandang Pertiwi. Makejeran tanah itu, makejeran. Ya, Jul. Ya. Mabener luir kaya saturan silang kampung. Sila Yukti. Apa Sila Yukti? Eh, Saraswati. Sayuwakti apa Sila Yukti? Eh, dija bakat si duduk né. Mangku krebek di jembayan tu. Uling di daun tukad né. Né ke posisan binukut. Yul. Ya. Bekiring igal mai sing minum vitamin cemara. Sampun kuinas sejena. Apa? Bir denot. Coba bir selam tu. Terus sing vitamin tu abruk ci abruk. Nama sing tani? Yang ama sedot. Yo, yo, kayun, kayun perubahan. Cuma sakit. Yén, yén. Antren. Ah, dia. Luir kayu saturan sirang kapuket kekeng banyu. Inggih. Bau kuwi bau ri kekanan pun sirang kedelok kayu mangke. Sayuwakti kabinawa Palungguh Ratu kadi mangkin pamedalane ten wénten nyaman patut napi menawi sané ngawinang. Sepi sunyi gati di kandang saba yan rena. Sek langsung suwung ngonyo mapamit jagat itu. Ya, semeton. Eh. Lah hilang tuh ingat. Kuning ngantosang tuh. Bin ajak moné ke keluarga bija papat gitu. Pesonanya Bali. Ajak papat gitu baliknya. Ampun, ning lanang. Kiap tuh. Sing gitu. Eh, jelema sakit jajae. Kula sakit niki tuh tiang gendang sih. Eh, bungut ci sakit, onyo. Oh, nyaman ci sakit kadua ni. Nggih. Sejabat ci ketetep. Sepi yan rinaso-naso, aku yan temetang yan mangkan. Nak maseka penonton tuh. Maseka, eh? Seka bedik mau pamit. Ya. Tiang. Mapan ri kraman pun sirang gedelo. Wus pepek iya to gati di kandang jenane. Eh, apa ngawinang? Serep sirep panjake makejang sing bani kendane. Duaning dane sampun pepek sajeroning angga sarira, melarang petapan sira Sang Hyang Aji. Kengken de modele ngam. Tuwek wikan pranyan widagda. Saja. Wah, cika kayika lan manah cika yatu prasida manu. Kayika laksana luwih wacika bebaosan duman cika kanirmalan nika sane pinaka utang. Matangian sida wak panjero yatu kapastuti. Duh, ngawinan sananing pariucap idane metaksu. Napi sane kaucap sami semeton rakyat percaya sakuwehing pertiwi. Aling tilumihan lawan pun sira. Yen para panyake bani ngemani nolih hidup sing ado bani. Asing titah, asing pakon. Tan wani, wani tepal. Asal perintah sing ada bani membantah. Onyo dut kenida. Iya. Oh, iya. Inggih, inggih. Ayo, nunane pariat. Inggih, sayaga. Iya. Wah, sing ngelawat tangian, tangian kuwi kan. Dawang. Kajeduk, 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 kajeduk. Itu sing meniang batis tuh pang ada mewakili. Eh, sakit lagi. Banyak Pak Bawo barang. Bawo, Pak Bawo. Ci ngujang batis ané penék ci tuh. Sengap ci penékan ada luung nasib ya. Daripada cang neng cokor cang. Wah, ci ngomongnya kedingan ci. Wow, aduh, sugra di tiang batis, batis tutup. Batis, batis. Sakit cokor tiang tuh. Mirah ning ranang bat pes karuan monto gedéné 85 juta besik. Besok aja tuh. Busan aja lebih boy. Di kuda jadi pasaran itu. Aja tuh. Ampura, busan teman kodoh nak jajah Bali boleh. Oh, Tuhan muli kita. Omén meri sembarang main. Bener nang orang tuh. Awas. Lah, jedok tuh, cai tuh, yén ci mesem turan tuh. Nggih, iya. Siapa sing tawang ci belok saja? Oh, dong ci bisa ci. OTW. Apa OTW? Segak. Oh, ci jadi negak. Cang, ci negak, cang, tiang bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun, mancing. Oh, ayo. Sakit banget sih. Jero helikopter bangun. Woi, gedé bangké. Yo. Oh, jedok, jedok, jedok. Ya, durando, durando, durando. Beda wong kisah aja lah. S3 tuh. Oh, you semua. Gila nih, boy, kan? Bang sing jak mirah isin liman aku bubul ke isin. Betelah ada bukan pilkada musim sisa. Ada sih yang mudah, yang mudah, nah. Gila nih, boy. Dan ini nyatuang kita. Nah, jadi satu yang dirame kan mungkin Bang Ide jadi. Weh, sebenarnya kian dengan kian nih. Raos di sengap tapi munyin tuh, eh. Banding. Raos. Sing mai. Mau timpal. Ya dah. Benangan jani sing kéngkén mai. Ini nawang gelah, sing nawang gelah. Adi magelah-gelah ci dané Gusti Gedé Lot né. Eh, aget besik ada negeri berat daso belah balen patih. Awang lah di Badung tuh cang sing lah. Nah, nah, nah. Yén masalah di Badung, yén masalah di Badung jak dua, jak dua merangkatan tiang saking Tabanan menonton dengan baik. Iki itu yuni. Jangan biarkan dia suyeh. Apa tuh? Suyeh wi gitu. Apa suyeh? Menyala bungut nih. Eh, sakit lan sih. Jangan ngonci gaé patih. Ayo dulu. Oh, nih, edit, edit. Yén sing cak ke PKB. Ini bukan takut. Eh, ini sahabat, ini teman, ini teman. Biasa sama dia, teman ini teman. Teman sudah makan. Yul, aja tuh. Kurang dong. Oh. Dia. Oh. Dia. Aja semua. Turan semawa. Ngap. Dia. Hei. Aduh, aduh. Hei. Aduh. Apa rasakan tuh nang di kopiang dan mirang napi tuh. Duh, ampun suwé. Enggak ini. Buduh, eh. Aduh. Siapa lagi buduh? Ci boké. Eh, yén sing inget ci dadi mangku gubuk gebak peleng situ. Oh, ya dadi mangku biyen ci. Iya. Ampun, kénten. Niki gebak besik, niki konen winten, niki gebak besik. Ampunan dia gebak kedut rak siapun bongla. Wah, coba adil nas ya. Lucu pabrik nas gitu. Lucuan gitu sebenarnya. Apa wé? Tadi misi ngisi kumis, les. Dah. Tadi misi nekek, les. Les, kumis putih. Kori. Hah? Kori. Kori, kori, kori. Kori, nah, ini, yuk. Mau kori nih kayak itu tuh. Dot uri, dot berjalan bedawe. Konyang buaya, ini menyoman ada semutut kan. Eh, sakit lah, cicak dua wé. Eh, sakit gedé, cicak dua wé. Apa judul calon arang ini? Penyalatik. Tiang nepa sing judul calon arang ni apa, bakal milu mai-mai nak milu. Ya. Yang pingsan milu nak. semenjak kalah. Nyén kalawan jani, nyén kalawan jani. Sabar, Mat. Ini kawan apa? Ini gunung kelas, nah. Jangan, jangan. Pasrah aja hidup, bro. Lu Jawa, kepala desa kalawan jani. Sombong sih. Mencang lah beli kepala desa tuh. Nengil tuh dini nyatu gitu. Kepala desa nyén. Rasanya apa aja nih? Desa nyumah, jangan tahu didi. Tengil lagi, boy. Ngap. Nyun cang orang ngomong, main. Ngap. Negak. At munyi gedé, no. Yang sap. Duh, gua kebelet, gua belum kenal ini. Titiang ke belakang. Oke. Seduh basangé. Hitung, Ci. Hilang nasi kotak itu. Tuh, pasti tuh sama, oh. Hei, tak. Giring, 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 giring. Prabawan pun sira raga riana pedua. Sigelo, sigelo, sigelo. Inggih. Mawasa Drapati. Sing ada ajaka kedidian. Udah, cekik kalah. Men kéngkén Paman. Suba mirib Paman nawang. Nyén ané kal mateh Paman mai. Uling jam kuda suba Paman dini. Hei, patih ke bujang sini. Di aku ini. Ingat. Yén ada calonarang, yén ada penonton bengong itu ngoyong. Ini gitu. Bikin kerauhan tuh. Lugra, lugra dini. Ibu maciri. Maciri napi? Ulian bosayo ring sajeroning manah sang maraga alit. Ya, manah alit ibu napi? Ulian dasar bakti yén gumi jani kem soleh. Yén mangkin punapi? Dados bakti di bibih dué. Di munyi dué raga bakti. Walau ring sajeroning parilaksana joh. Malaksana. Yén anggon bukti tolih. Kéngkén. Kija kuda nyama ini. Bih, yén busan akéh semetoné ngoran bakti kondén kadi rasa Ida Betara napak pertiwi. Mesti jis ya semeton. Makélah enak pada buktian. Wah. Makanya nih, padunin niki ané alit-alit niki pedidi niki napi mawinan? Niki sampun calon mangku niki lho. Niki muasta Paman Patih Songgala. Sampun saking pamedalan Jayaprana. Siapa nih Cinjul? Jangan baju saya makan. Lamakan dan menawa ganti di pang telantang sana. Inggih, mangkin medal Palungguh Ratu. Lamakane digelis. Ngiri dia. Anu ya yo tiki siram ke dilon anjine kita maka ruang aku metangian mangkat. Nah, napi saning ranah napi? Mapan kano abdiane kula amulati ganti di kanang sedaku. Nah, tetujon anake buka bener sing jada len buka malih ane madan sedah. Luir kayu sanyanira narasine anglurah yata marmana Gusti Mandiraja. Cara pangandikan Ida anglurah Gusti Mandiraja. Inggih. Yen mula kal saja I Gede Lot ngagem ngamel ane pinaka torsik Kaki poléng kusiman, bilih-bilih pamukya yang tepar wadon kusiman diraja, lamakané sida gedé lot angamet gati di kandang sedang. Yén dot kal dadi pamukyaning jagat pepatih dini di jagat Kasunan. Pang saja nyidang muktiang malu. Apa buktiné? Apa? Amet ané madan sedang. Mangkin Palungguh Ratu sampun. Mangké wakéna pada buktiang. Pang sing lot atié, bani gedé lot, nigtig tangkah, ngarasang déwék to sing kasnatria, bilih-bilih Wisnu Wangsa ing ulun kasnatria. Cara basa ané jani kalumrah. Ngaku bakti, ngaku satria, ngaku sutindih, ngaku para bakta makejang kéwala, ajak prakatang gaé sing nyak. Jani ngaku ksatria Wisnu Wangsa, kéwala jalan tugas sing prakat. Batas mungkin pinaka to sing swadarmaning kasinatria. Luir kayuh lampah sirah gedé lot kaya mangké. Nggih, iya. Anu titah narasining yata marwana di kusiman diraja. Nggih, ayo kita di tiang mangké. Kéngkén carané, kéngkén jabatan nanging tan weruh ring rupa, nanging batas weruh ring arah. Mangkin adung uningin di madan sedawung, tapi goban uning kita niki. Iya, Bang. Di tiang nanging pada. Atan ajrih yaya teki. Menawi. Iya, jada tongos ane tengah lan ditus-tus. Nggih, sampun kantun di tiang. Iya, satu kesatuan kelot kangin laku. Sétra tongos itu. Iya, nané sing bakat di sekala di sétra tongos. Wéh. Ané sétra tanyong muka. Tuh, wéh, ke sétra mangkin niki tiang. Lho, saya jejak. Jejak, suba ada. Sétra jejakin saya. Wih, nak mati matanem maké riko tuh. Sétra jejehin. Ini betuyul, ini betuyul. Nah, yén sampun kénten, kalau itu, titiang ngiring. Inggih, inggih, inggih. Wah, sigelo tangian, tangian kuwi menika. Ya, terus bener, marga, terus marga. Do mara batas nyatuang sétra. Nggih. Pang sing nirdon pejalan di gedé lot. Ada mirip luwih kan sétra, ada mirip tegak kan sétra, ada mirip aeng kan sétra. Datan makiring sirah gedé lot kaya apa? Nah, dija ja kadi rasa yén suba ditu ngoyong di sedawong, sedawongé kadung tongos tenget, kadung tongos joh, kadi rasa ngecogén api, ngecogén jurang, madé lot tenget. Ada kuri kalaning bayu atau ning wang matu kena pisadia. Iya, iya, teki sirah gedé lot. Wah, sigera, sigera mangkin lumut. Terus, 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 yang ini. Wah, mulai diganti di kandang sedang. Awak tiang dados pejalan. Napi wénten mejanggelan, mejanggelan wénten napi? Ping loro jatuh magal sapisan. Bolong tuh kena ancak-ancakin sétra Tanjung. Sing masa pejalan suba di adepan hari ancak-ancakan sétra ni. Bawa suri keraman sira gedé lot kaya mangké. Kadang-kadang ada yang semua cecingak, cecingak alon-alon. Adi kana katona sawang-sawang yén temar wonten ing bumi. Adi asanana jelema tuh joh-joh. Wah, ya wis Sri Roro. Yén sing pelih nak istri kalih ya tuh. Apa ya tuh? Para iya janane awijah-wijah ya temar wonten ing telenging sétra. Mirab apa alih ada jelema nak istri jak dua di tengahing sétra. Lakena tatas kedep. Oh, iya, dosa iya. Tuhan tuh piprayan. Nggih, titiang mesti selak sareng nyaman iki ya. Nggih, mesti selak. Sanging ayu nunaning pari atau yu nunaning Sanakan, sanakan nunaning titiang mesti selak.